Thaum Tub Toog thiab lawv tus nyab ntawd nkawd tau mus mus ces Tub Toog nws yuav paub txhua tsav txhua yam, nws mam li meej pem, nws mam li paub hais tias lawv tus nyab ntawd yog ib tug poj dab xwb. Muaj li cas los peb mus saib ua ke os, nej pab tiv tam kuv thiab ua tsaug. Thaum no ces tus poj dab ko nws tau nyiag nyiag mov rau Tub Toog noj, ces nyob los muaj ib hnub ntshe yog lawv fiv fiv yeem los ntev lawm, ces nws txawm tau mus txog rau ntawm ib thaj chaw, ces thaum no ces Tub Toog nws txawm tau hnov tau hais tias nws mob mob plab es nws yuav mus plab sab, ces nws thiaj li tau hais kom lawv tus nyab ko zaum rau ntawd, vim hais tias thaum no ces Tub Toog nws yeej tsis nco qab ib yam dab tsi li lawm. Ces lawv tus nyab nws thiaj li zaum rau ntawd, ces Tub Toog nws txawm tau mus zaum rau nrad, nws mam nyob rau nrad ntsia tuaj no ua li cas tus zaum nyob rau ntawm lub pob ntoo ntawd thaum nws los pem los mas yog ib tug hluas nkauj zoo zoo nkauj xwb, tiam sis mas ua li cas thaum nws mus zaum nyob rau nrad es nws ntsia tuaj, ua li cas tsis yog ib tug hluas nkauj zoo nkauj lawm, yog ib tug dab xwb. Ces thaum no ces ua rau Tub Toog nws kuj pib ntshai thiab, tiam sis mas nws yeej tsis muaj ib lub zog txhawm rau qhov yuav khiav li lawm. Ces thaum nws plov tas ces nws thiaj los pem no, ces nkawd thiaj li tau khiav los mus nyob rau tim ib qho chaw tshiab tim no, uas yog lawv tus nyab ko tau coj nws los nyob rau hauv ib qho qab zeb hauv no. Thaum nkawd nyob rau hauv no lawm ces Tub Toog txawm hais tias Tub Toog tshaib tshaib plab no ces nws hais tias nws mam li mus nrhiav mov rau Tub Toog noj no ces nws txawm tau taug kev los mus lawm. Thaum nws taug kev los mus ces Tub Toog nyob nyob rau ntawd ces ua li cas txawm tau muaj ib tug txiv neej, tus txiv neej ko nws tuaj txiav ntoo nyob rau ntawd. Ua li cas nws tuaj txog rau ntawd tseem pom Tub Toog nyob rau ntawd, thiaj li tau hais rau Tub Toog hais tias yog ua li cas Tub Toog ho nyob rau ntawd. Ces Tub Toog thiaj li tau teb rau nws hais tias twb yog Tub Toog yeej tsis paub hais tias ua li cas Tub Toog ho nyob rau ntawd tos nco, ces Tub Toog cia li pom nws tuaj txog rau ntawd lawm xwb. Thaum no ces nws thiaj li tau xav hais tias tej zaum yuav tsum yog tus tub uas lawv nrhiav nrhiav nyob rau tom lawv lub zos sab nraud lawm, ces nws thiaj li tau coj los. Thaum no tus poj dab ko nws tau mus nrhiav zaub nrhiav mov los rau Tub Toog noj, nws los txog ntawm qhov chaw ua li cas tsis pom Tub Toog nyob rau ntawd lawm, ces nws thiaj li tau hu hais tias, Toog, koj mus dua twg los? Toog, koj mus dua twg los? Kuv los. Nws thiaj li tau hu hu li no. Thaum nws hu li no tas ces nws thiaj li txawm tau taug kev los mus nrhiav, taug Nuj Toog ntxhiab thiab taug nws tus neev taw los mus. Thaum tus dab ko nws tau taug taug Nuj Toog los mus txog rau tom lawv lub ntug zos ces nws thiaj li tau paub hais tias tej zaum yog tau muaj cov tib neeg uas tau coj nws tus txiv los nkaum nyob rau hauv lawm. Ces nyob rau hmo ko ces aub txawm tom tom nyob rau ntawm lawv lub zos ko. Thaum ko ces nws thiaj li tau xav hais tias nws yuav tsum mus coj kom tau nws tus txiv uas yog nyob rau hauv lawv lub zos hauv, tiam sis mas nws kuj ntshai cov aub thiab, ces nws thiaj li txawm tau ncig mus ncig los khiav mus khiav los nyob rau ntawm lub zos ko. Nyob rau tag kis thaum kaj ntug ntawd ces tus tswv tsev ko nws thiaj li tau mus hais rau ib co kwv tij kom lawv mus tshaj xo rau nram lawv lub zos sab nraud seb puas yog lawv tus tub. Ces lawv thiaj li tau tuaj xyuas ces thiaj li yog lawv tus tub, ces lawv thiaj li tau coj lawv tus tub los mus. Thaum lawv coj lawv tus tub los mus lawm twb tau ob hnub tom qab, ces tus tswv tsev ko nws mam li tuaj mus nram teb. Thaum nws tuaj txog nram teb ua li cas txawm pom ib tug hluas nkauj, tus hluas nkauj ntawd nyob rau nram ib tog kev, ces txawm tau noog nws hais tias ua li ntawd nws puas pom Toog no. Ces tus txiv neej ko thiaj li hais tias es nws hais Toog twg, es nws puas yog hais tus uas Tub Toog uas nyob rau lub zos sab tod no. Ces nws thiaj li tau hais tias yog kawg, nws hais txog tus poj dab ko thiaj li tau hais tias yog kawg, nws hais txog tus Tub Toog nyob rau sab tod. Ces thaum no ces tus txiv tsev ko nws thiaj li tau xav hais tias yog hais tias noog txog li no ces nws yuav tsum tej zaum yuav tsum tsis yog tib neeg lawm. Ces nws thiaj li tau hais tias lawv tus Tub Toog uas nyob rau lub zos sab tod ko ces nws twb tau tuag lawm, es kom nws tsis txhob los nrhiav lawm. Tus poj dab nws kuj tsis tau ntseeg thiab nws kuj tsis zoo siab hais tias tej zaum yuav tsum yog tus txiv tsev ko dag nws lawm xwb, thiaj tau sib ncaim los mus lawm. Thaum no ces nws thiaj li tau txia ua tus hluas nkauj zoo zoo nkauj los mus noog rau cov tib neeg nyob rau ntawm lawv lub zos ntawd hais tias ua li lawv puas pom los yog hais tias lawv puas paub tus tub hluas lub npe hu li Toog ntawd. Thaum no ces nws noog noog los ces nws txawm tau noog los rau ib tug niam tais laus uas nyob rau tom ib thaj teb. Ces tus niam tais laus ko thiaj li tau hais rau nws hais tias tus Tub Toog ces nws niam thiab nws txiv twb tau tuaj muab nws tos mus rau lub zos sab tod lawm, es kom nws lawv qab mus rau lub zos sab tod. Thaum no ces tus poj dab nws thiaj li tau paub hais tias Tub Toog mus rau lub zos sab tod lawm, ces nws thiaj li tau caum Tub Toog qab mus rau lub zos sab tod, txhawm rau qhov yuav mus coj Tub Toog los ua nws tus txiv dua. Ces nws thiaj li tau taug txoj kev ntawd los mus rau lub zos sab tom no. Tiam sis mas thaum nws taug txoj kev ko los mus txog rau tom lub zos tom no, ua li cas thaum no ces Tub Toog cov kwv tij lawv twb tau muab Tub Toog tis npe tshiab los yog tias muab hloov npe tshiab lawm, ces lawv twb tsis hu lub npe qub lawm, ces nws thiaj li tsis paub hais tias Tub Toog nyob rau qhov twg lawm, ces nws thiaj li pheej tseem los nrhiav Tub Toog nyob rau ib ncig ntawm lawv lub zos ntawm ko.